Oke, pemirsa, peserta uji nyali pertama kita dinyatakan telah gugur. Dan peserta sekarang sedang direhabilitasi di ruang ICU. Maksud saya di meditasi. Sekarang kita panggilkan peserta kedua kita untuk malam uji nyali sekarang. Ayo, Bang. Oke, inilah peserta kita, peserta kedua untuk uji nyali malam kali ini. Oke. Kita langsung ke lokasi ya. Wah, eta. Setelah peserta pertama uji nyali malam hari ini dinyatakan gagal. Baiklah, kalau begitu saya akan memanggilkan peserta uji nyali kedua malam hari ini. Baik, Bapak, silakan. Dengan Bapak siapa? Bapak lu. Bapak saya di rumah, Pak. Nama saya maksudnya lu. Oh, nama Bapak lu. Iya. Ini jadi pengen aja, pantas Oh, Bapak iya. suka sama saya. Nah. Motivasi Bapak untuk mengikuti uji nyali malam hari ini apa, Pak? Sebetulnya saya ingin membuktikan bahwa tempat ini tuh apakah benar seperti yang cerita yang beredar di masyarakat, benar-benar angker atau hanya sebuah mitos. Berarti Bapak mempunyai nyali yang sangat besar ya? Oke, Saya baik kalau pemberani. begitu saya akan mempersiapkan segala sesuatunya untuk uji nyali malam hari ini ya. Ya, kalau Oke. bisa bawa sama ya satu. Iya, saya juga satu. Baik, pemirsa, uji nyali malam hari ini mulai dari sekarang. Oke, baik Bapak Alu, ini lilin yang saya sudah sediakan untuk uji nyali ini. Tolong lilin ini dijaga ya. Bapak mau berangkat ya? Ngepet. Lalu ini jaga maksudnya lilinnya ya. Iya. Pokoknya Nanti, dijaga benar-benar, jangan dipen-penin ya lilinnya ya. Jangan dibuat mainan ya. Oke, Baik, baik. Selamat melanjutkan. Jangan main-mainin lilinnya. Kagak mati Makanya lilinnya. kan saya udah bilang jangan dimainin lilinnya ya. Iya. Oke. Lilinnya bolong, Bang. Ya, nggak apa-apa, biarin. Ini udah kecil. Nggak ada lagi, Pak. Gua ngapain ini? Gitu kan. Ki. Gimana gimana gimana? Ya, peserta pertama sudah gugur, Ki. Nah, tadi saya sudah ke lokasi membawa peserta kedua kita, Ki. Terus orangnya gimana sekarang? Ini Keadaannya? coba, sudah di ruang meditasi, Ki. Meditasi. Oh, meditasi, boleh isolasi. Ya, kalau isolasi memang namanya lakban, Ki. Ini menurut Aki ini peserta kita yang kedua ini karakternya itu seperti apa ini, Ki? Kalau saya lihat sih orangnya karakternya ini sebenarnya agak berani sih. Agak berani. Berani malu-malu. Oh, berani malu-malu. Emang kadang juga malu-maluin, Ki. Iya. Oh, gitu. Ada cari apa ya? Bro, Ki, ngeliat rokok saya nggak, Ki? Rokok. Iya, Ki. Rokok ini, Ki. Kameramen. Rokok saya sama siapa? Oh, no, no, no. Mana? Lagi yang rambutnya panjang, pakai kacamata tuh. Ini? Iya. Aki. Iya. Ki, rokok saya, Ki. Wah, Rokok ya? Aki. Oh. Aduh, ini saya asem nih, Ki, dari tadi mau ngerokok nih, Ki. Aki mau ngerokok? Gitu. Oh, enggak, makasih lah. Oh, ya udah. Makasih, makasih. Saya nggak doyan saya rokok yang biru-biru. Habis? Yang merah? Bukan. Korek saya mana, Ki? Wah, jangan-jangan korek sama Aki nih. Nggak bilang korek. Astaga. Korek saya sama peserta tadi buat nyalain lilin Mungkin. tadi. Ayo, kameramen. Sana yuk. Wah, boleh ngerokok ini tanggung. Nah, udah sana ambil. Baiklah, kita malah jauh lagi, nggak ada Grab. Ah. Udah, Ki, saya kesana dulu. Ya, men. Iya, iya. Tolong ya. Ya. Baliknya bawa kopi. Banyak banget ya, Ki, komentarnya. Ya, Amat sih. Astagfirullahaladzim. Kaget gua, Bang. Gimana, Bang? Tiba-tiba nongol aja. Lu cari sawah lu ya, Bang? Boker ya? Buset, ya mau diem aja. Sombong amat. Tadi aja lu. Berisik banget kayak nenek-nenek pulang sendiri. Sekarang diem-diem aja lu. Ya, apa sih, Bang? Ya, mati lagi. Oh, Bang. Bang, Lu, korek. Ngerokok. Ya ini korek lu punyain aja. Ini tadi lu ngomong diem aja sekali ngomong korek tuh. Ini korek gua mau nyen rokok gua. Ntar, ini mati nih gua nyalain lu. Nah, Lah. Lu di sini aja lu. Baru datang nih. Nah itu lu kembar lu ya, berdua. Kembar dari mana sih? Nah itu. Kembaran lu kan? Kembar dari mana sih? Apaan kembar apaan? Ini korek lu. Tadi gua rokok sini. Oh, Apaan sih lu? oh, itu mah. Ya bilang aja lu. Apaan Tadi gua nengok lu kabur kan. Kagak, Apaan oh, sih serius lu? lu. Nih, korek lu nih. Waduh, ini gawat nih. Setannya makin banyak nih, men. Lu nggak ikut dia, men? Kenapa, Mas? Lah, kasihan ono dia kalau sendirian. Setannya banyak, dikeroyok. Iya, yaudah, gua kesana. Jagain tuh ya laptopnya ya. Awas jangan dibawa kabur lu ya. Udah cepetan dah. Iya, Udah tenang aja, aman. Iya. Bahaya, banyak gua jadi paranormal. Hah? Mumpung sepi. Makanya ini, kalau buat gue ngerong sama. Terus ya, Bang. Lu ngapa nggak ngomongin tadi, Bang? Gua udah bilang dari Ngapa tadi. nggak ngomongin tadi, Bang? Lu kagak percaya bilangin ah. Siapa banget lu? Itu setan itu. Udah ini, Bang. Kata juga apa? Bang, lu ngapa nggak ngomongin Kata tadi, Bang? Penghuninya pada datang lu. Penghuninya datang lu. Kita kabur kemana Lu nggak nih? percaya sih lu. Tolong banget lu. Kabur kemana nih gua bingung nih. Mawe lu nggak tahu apa nih, gua lagi nahan mulus pengen berak. Ah, setan bisa kentut. Kentut. Lu setan pe anu, setan kentut. Iya, malah kentutnya jelek banget lagi bunyinya. Buset. Setan mati yang ketlak tinjo. Gimana gua mau takut setan kentut? Udah jelek banget lagi. Nggak punya engsel kali ya. Bau, cebok dulu lu sono. Lu ngapa pada ketawa? Emang lu nggak takut sama gua? Gua nggak takut. Setan kentut no. Kentut. Tadi mah lu berdua. Sekarang lu sendiri. Masa orang berdua takut sama setan sendiri? Ah, udah ayo Bang, ah, kita tangkap aja. Ayo krok ayo krok. Ayo, ayo, pada main gerakan. Mana itu dia? Mana itu dia? Gua curang lo. Curang. Yes. Ternyata memang benar bapak ini bernyali besar. Ya. Baiklah pemirsa. Uji nyali malam hari ini ternyata dimenangkan oleh Halo, Ma. bapak lu yang Iya, Ma. peserta kedua. Siap. Ternyata dia benar-benar Iya. bernyali besar Nungguin apaan? untuk menaklukkan Siap. Iya. angkernya Iya. kuburan malam hari ini. Oh iya, sedikit lagi Ya. pulang ya. Pemirsa, pemenang uji nyali malam hari ini, lihat peserta kedua. Yang bernyali besar dengan setan, Ya, tapi iya, bernyali iya, tipis benar. sama Iya. istri. Jadi kita lagi ya. Dah. Cut, cut.